Agata Kostka Puring. Namalowałam dzisiaj obraz na wirażu. Biegły chmury między błękitem. Letniego zboża pędzel zanurzyłam w porannej jagodowej kałuży. Kolor cytryny odnalazłam. Słońce w zapachu czerwonej róży szkicowałam. Tkliwe cyrusy z aromatem niezapominajek wirują w czerni nocy. Soczysta zieleń trawie ucałowania jeszcze składa. Liście w pełni pachną tęczą frezji. Miłość błękitu szafirowego lazuru stopy point ułoży. Zatańczy z dumą w Arkadii skąpana. Józef Frąckowiak, niebieskim warkoczom. Zdarzają się takie dni w lipcowym czasie, gdy słońce rozgrzeje nieboskłon takim błękitem, że tchu brak zachwytu. Tylko czy można błękit wpleść w warkocz włosów? Bywa taki błękit wody, w którym radość kwitnie i kurz codzienności zmywa. Nadzieją niebieską jak wstążką wije się w rzeczywistości. Tylko czy można błękit wpleść w warkocz włosów? Można błękitem wymalować dom, myślami habrowymi go wypełnić, krople potu zbierać w nim, by modrą strugą się stały i spojrzały niebieskimi oczami w jutro. Tylko czy można błękit wpleść warkocz włosów? Stawiam pytania, a widziałem takie warkocze. Nie spytałem, dlaczego plecione z błękitem? Janusz Strugała, Odnajdźmy siebie. Tajemnicą zasnute dni mijanie. Domysły, pytania trywialne. Czas okrutnie biegnie. Nic nie wraca. Jutra może nie będzie. Samotności pajęczyna bezlitosna. Obojętne jej metafory. Oplata ślady i pokusy. Sieje zwątpienie na otwarte rany. Delicją show natury. Czytelne rymy na niebie. Bez ironii, żarliwie ozdobne. Prognoza na jutro enigmą. Dusza szuka tej drugiej bratniej. Otwiera okna zroszone deszczem. Jest jak wirtuoz. Chłodne tampony tłumią nadziei dreszcze. Te metafory na chwilę zachwycą, podgrzane struną i nutą, zielonością drzew i liści. Do jesieni otoczą kreatywną mgławicą. Życie pokutą bywa, kaktusową aleją, wrogą pogardą karmią ludzie. Matko moja, broń mnie od tego. Nie mamy planu, partytury zdarzeń. To improwizacja. Załóżmy buty. Odnajdźmy, pokochajmy siebie jak te zagrane nuty.